Nyob zoo, zoo siab tos txais cov niam cov txiv, tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus los koom kuv Thoj Me Xyooj show rau hnub no na. Es lub sij hawm no yog 6 moo 30 tsaus ntuj nyob rau Minnesota. Hnub no kuj yog lub 6 hli ntuj vas thib 3 2025. Es kuv zoo siab tuaj ntsib peb cov niam cov txiv rau ntawm kuv qhov Thoj Me Xyooj show rau hnub no. Ua ke no ces kuv coj peb mus koom kev tham xov xwm nyob rau hauv xeev Minnesota. Qhov thib ib yog tham txog tej huab cua nyob hauv nroog Ntxaib, tham txog tej huab cua nyob txawv nroog txawv teb chaws ua ke rau peb koom thiab. Tom qab ntawd ces yuav tham xov xwm nyob hauv Amelikas teb no rau peb koom ua ke. Tom qab ntawd ces tham txog tsheb, dhau ntawd lawm ces yuav tshaj tawm tej lag luam nyob rau hauv nroog Ntxaib no rau peb koom ua ke na. Lub sij hawm no ces kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob hauv nroog Ntxaib no ua ke. Hnub no kuj yog hnub Tuesday, ces hnub no kuj los nag thaum sawv ntxov ib hnub nkaus na. Ces tom qab ntawd li 2 moos ntawd los no ces kuj yog tu nag thiab ces muaj qee suav pov huab, qee suav kuj tshav ntuj. Los mus rau lub sij hawm thaum 6 moo 30 no no ces kuj yog pov huab lawm thiab no na. Nyob rau tag kis Wednesday kuj yuav sov li ntawm 75, qhov txias yog 50, tshav ntuj. Mus rau li Thursday yuav sov li ntawm 70 tawm thiab qhov txias yog 50 tawm, ces muaj qee suav tshav ntuj qee suav pov huab. Ok, ces tham li no rau peb cov niam cov txiv huab cua nyob hauv nroog Ntxaib na. Es yog lub hauv kaj tej niam tej txiv, nej yog lub caij lub nyoog mus ua liaj ua teb cog qoob cog loo lawm thiab no na. Es tham no rau peb cov niam cov txiv. Tau no ntxiv tom ntej, kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob rau sab West Coast na, xws li nyob rau sab California, nyob rau pem Sacramento sov 89 tshav ntuj, San Francisco sov 80 tshav ntuj, Fresno California sov 90 tawm tshav ntuj, los mus rau Los Angeles, San Diego sov li ntawm 70 los nag li ntawm 65% na. Ces kuj muaj storm los dej los nag loj kawg nkaus li thiab no na nyob rau sab nram qab teb California. Mus rau sab pem Washington State thiab Oregon sov li ntawm 70 tawm tshav ntuj. Mus rau sab nraub nrab teb ntawm teb chaws Amelikas nyob rau Colorado sov li ntawm 57, 58 pov huab. Los mus rau Nebraska, Omaha sov 78, ces kuj los nag loj na, los nag li ntawm 99% no na, nyob rau nram Omaha nrad thiab. Los mus rau Missouri, Kansas City thiab Kansas sov li ntawm 79, 80 los nag 85% no na nyob rau Missouri. Hla los mus rau sab Salt Lake City, Utah sov li ntawm 73 tshav ntuj. Mus rau sab Des Moines, Iowa hnub no sov li ntawm 74, los nag li ntawm 99% no na, ces los nag loj kawg nkaus li. Hla los mus rau pem qaum teb ntawm teb chaws Amelikas, xws li nyob rau North Dakota sov 73 tshav ntuj. Nyob rau Milwaukee thiab Green Bay, Wisconsin sov 80 tawm los nag 75%. Mus rau sab Detroit, Michigan sov 84, muaj qee suav los nag qee suav kuj pov huab. Mus rau Chicago sov li ntawm 79, 80 pov huab thiab muaj huab cua nplawm no thiab no na. Tsis tas li kuv coj peb mus saib nyob rau sab tom East Coast na, xws li nyob rau sab New York, New Jersey, New Hampshire, hnub no sov li ntawm 78 tshav ntuj. Mus rau tuam ceeb Washington DC sov 80 tshav ntuj. Hla los mus rau sab Charlotte, North Carolina, South Carolina sov li ntawm 79, 80 tshav ntuj thiab. Mus rau sab Pennsylvania sov 80 tshav ntuj. Hla los mus rau sab Alaska hnub no kuj sov li ntawm 50 na los nag 70 feem pua thiab. Mus rau sab Texas sov li ntawm 90 los nag rau 15 feem pua. Mus rau Atlanta, Georgia sov 80 tawm tshav ntuj. Nqis rau sab Oklahoma sov li ntawm 80 tawm los nag 95 feem pua no na, ces muaj los nag loj kawg nkaus li, muaj storm, muaj lawg me ntsis ntawd thiab no na. Mus rau sab Arizona sov 95 tshav ntuj, los mus rau Las Vegas, Nevada sov 90 los nag rau 15 feem pua. Mus rau state Florida sov li ntawm 79, 80 los nag rau 15 feem pua thiab. Ces lub vij no nyob Florida yuav los nag thoob plaws no na. Hla los mus rau sab Hawaii no ces sov li ntawm 60 tawm pos huab. Ces kev tham tej huab cua nyob rau Amelikas teb ces kuv tham tso tseg li no. Hauv Amelikas teb ces kuj loj loj dav dav na, ces tham li no rau peb kom peb paub, es peb thiaj paub tias yuav mus ncig teb chaws li cas nyob rau Amelikas teb thiab no na. Ces tau los ntxiv kuv coj peb mus koom saib tej huab cua nyob txawv teb chaws. Xws li nyob rau Canada hnub no sov li ntawm 68 tshav ntuj. Nyob rau Brazil thiab Suav ntawd no ces sov 78 tshav ntuj, mus rau Argentina sov 83 los nag rau 15 feem pua, los mus rau sab Mexico ces sov li ntawm 70 tawm. Ces kuj muaj los lawg los nag loj kawg nkaus li no na nyob rau Mexico. Mus rau sab EU, Fab Kis teb, Askiv teb los mus rau Germany, Italy, sov li ntawm 60, 60 tawm, muaj qee suam los nag qee suam pos huab. Mus rau sab tuam ceeb Ukraine, tuam ceeb Kyiv mus rau Moscow, Russia, sov 60, 70, qee suam los nag qee suam kuj pos huab. Hla los mus rau sab South Africa, sov 90 tshav ntuj. Mus rau sab Indonesia, Malaysia, sov li ntawm 80 tshav ntuj. Hla los mus rau Australia, sov 68 los nag 95 feem pua no na, ces los nag loj kawg nkaus li. Hla los mus rau sab New Zealand ces sov li ntawm 64 los nag 99 feem pua thiab. Mus rau sab Suav teb sov 90 tshav ntuj. Mus rau Nyiaj Pooj teb sov 79 los nag 50 feem pua. Mus rau Kaus Lim Qab Teb sov 78 tshav ntuj. Los mus rau sab Taiwan sov 75 los nag 90 feem pua no na. Los mus rau Singapore sov 80 tawm los nag 50 tawm feem pua. Hla los mus rau sab Bangkok Thaib teb no ces sov li ntawm 95, ces los nag li ntawm 50 mus rau 70 feem pua no na. Ces lub vij no nyob rau Bangkok Thaib teb yuav los nag thoob plaws li no na. Los mus rau tuam ceeb Vias Cas Nplog teb, mus rau Phoo Xab Vam Nplog teb, los mus rau Luas Pab Vas Nplog teb sov li ntawm 80, 90, los nag li ntawm 65, 70 feem pua no na. Ces lub vij no Nplog teb yuav los nag thoob plaws li. Los mus rau sab Nyab Laj teb sov 89 los nag li ntawm 75 feem pua thiab. Ces yuav los nag lub vij no tag nrho no na nyob rau sab Nyab Laj teb. Los mus rau Philippines teb sov li ntawm 89 los nag li ntawm 80 feem pua thiab. Mus rau Hong Kong sov 78 los nag 65 feem pua. Hla los mus rau sab tom Israel thiab Iran no ces sov li ntawm 100 thiab 10 degree no na. Ces kuj yog sov kawg nkaus li. Tham no rau peb cov niam cov txiv nej paub na. Ces tau no ntxiv tom ntej kuv muab update rau peb hais tias nyob rau sab lub teb chaws Nigeria ntawd no ces li peb hnub tas los ntawd, li thaum lub 5 hlis 29, 30 ntawd ces muaj dej nyab rau sab nram Nigeria teb chaws Khej Dub na. Ces lawv kuj update hais tias tam sim no li muaj li ntawm 700 tawm tus tib neeg tau tuag lawm no na. Ces lawv muab los cov ploj lawm ces lawv kuj tsis tau paub tias tus number zoo li cas no na. Qhia ntawd rau peb cov niam cov txiv. Ces dej nyab tej nyuag vaj tsev lauj, tej company lauj, tej tsheb lauj, tej choj lauj, av kuj yog tias pob tej ntawd tib si thiab no na. Ces muaj kev phom sij loj kawg nkaus li nyob rau sab Nigeria teb chaws na. Rau qhov ntawd lawm no ces nyob rau sab nram Florida na, nyob rau Tampa ntawd no ces hnub vas thib 1 ntawd no ces kuj yog los nag loj kawg nkaus li ces kuj yog muaj lawg los loj thiab muaj nim no tej nyuag lawg ntawd luaj nkaus li qe qaib qe os tej ntawd tib si li no na. Ces muaj tej suav tseem luaj li baseball size thiab no na. Ces kuj los tsoo vaj tsoo tsev tsoo tsheb tej ntawd tes tej nyuag company tus tsev tej los kuj ya tas li thiab no na. Ces fais fab nyob rau nrad los kuj tsis muaj, txog li ntawm phav phav tus tib neeg tsis muaj fais fab siv thiab no. Dhau ntawd lawm nyob rau nram Texas, lub zos xws li yog Dallas los los yog Fort Worth los Texas ntawd ces kuj muaj ntuj los nag loj nyob rau vas thib ob nag hmo ntawd na. Ces kuj muaj lawg los thiab, ces muaj tej pej xeem tsis muaj fais fab siv lawm phav phav tus tib neeg thiab no na. Ces tej yam no kuj yog tej yam kev phom sij hnyav kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd nyob rau sab Germany na, yog thaum lub 5 hli vas thib 31 mus rau lub 6 hli vas thib 1 ntawd ces Saturday Sunday ntawd ces kuj yog muaj ntuj los nag loj kawg nkaus li nyob rau sab Germany Central ntawd thiab no na. Ces kuj muaj dej los nag loj, muaj lawg los luaj li baseball size thiab no na yog teeb meem loj na. Es no yog ib qho kev tham li no rau peb cov niam cov txiv txog ntawm tej huab cua ntuj tsim tij ua na ces tsis muaj, ces tej yam li no ces kuj pab tsis tau thiab na yom. Ces tau ntxiv, ces yog hnub no kuv yuav coj peb mus saib nyob rau hauv stock market na yom. Ces hnub no kuj yog ib hnub good trade na, tej stock market kuj nce zoo kawg nkaus li thiab. Nyob rau Dow Jones no ces nce lawm 0.51%, mus rau S&P 500 ces nce li ntawm 0.58%, Nasdaq 0.81%, kub no ces yog li ntawm 0.15% no na. Ces kuj yog hnub no no ces yog ib oz kub twg no ces yog 3382 dollar. Ok, ces nyob rau cov cryptocurrency no ces Bitcoin ces nqis lawm li ntawm 0.10% no na. Ces lub sij hawm no no ces ib lub Bitcoin twg no ces yog 851 dollar no na tau ib lub Bitcoin. Ces hnub no yog nej trade nyiaj no ces nej kuj tau nyiaj me ntsis thiab no na. Es qhia ntawd rau peb cov niam cov txiv paub thiab. Tshaj ntawd ntxiv lawm ces rov qab muab tshaj tawm txog ntawm summer time. Nej cov tub cov ntxhais kawm ntawv tas high school, phav summer tej ntawd lawm nej xav mus ua hauj lwm rau McDonald restaurant, mus rau Walmart, mus rau Aldi store, mus rau Holiday gas station, ces lawv muaj hauj lwm part time full time ua no na. Qhia ntawd rau nej cov niam cov txiv, leej twg xav ua hauj lwm ces mus apply cov chaw no na. Dhau qhov no lawm no ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm tsis zoo rau Elon Musk thiab yom. Qhov no kuv yuav muab Elon Musk los tham me ntsis na. Elon Musk ces kuj yog lub sij hawm thaum President Donald Trump nws los mus khiav campaign ua nom ces thaum Elon Musk kuj muab nyiaj li ntawm 300 tawm lab coj los mus donate txhawb nqa Donald Trump tau nom ua. Ces Donald Trump kuj tso nws los tuav pem tsev dawb, tsa ib lub department hu ua DOGE no na yom. Ces nws kuj los tuav tau li ntawm, ze li ntawm peb hlis ntau plaub hlis lawm. Ces hmo no nws kuj muab cov pej xeem ntau tsav ntau yam na yom, nws kuj muab cov pej xeem xws li yog tej federal worker los mus rau IRS worker, mus rau post office los mus rau health, public health care, mus rau tej ntawd, muab tej pej xeem lay off neeg lawm lab lab tus neeg na, ces kuj tsis muaj laj kam ua. Yog vim nim no Elon Musk los mus ua tej yam hauj lwm li no es nws kuj tias nws yuav muab cov hauj lwm no tshem tawm es lay off neeg es save nyiaj no, tiam sis nws kuj save tsis tau nyiaj dab tsi thiab. Li ntawd na, ces npaj no thaum nws los ua ces nyob rau li ntawm lub peb hlis plaub hlis no ces nws lub company nws kuj yog ua ib qho lag luam loj kawg nkaus li, nws yog tus neeg nplua nuj number ib nyob rau Amelikas teb na. Ces tom qab ntawd nws ua hauj lwm rau Donald Trump ces nws cov company xws li yog Tesla tsheb mus rau SpaceX mus rau Starlink tej ntawd ces kuj yog crash down loj kawg nkaus li. Ces Raws li ntawm nws lub company, Tesla company tsheb no ces nws muaj teeb meem rau li sab Canada, Amelikas teb mus rau sab EU, mus rau sab Suav teb na yom, ces kuj yog muaj teeb meem loj. Ces lawv kuj xyaum tsis tau nws cov tsheb ces poob lawm li ntawm 71% ntawm nws cov phaj tshab ntawd no na, ces nyiaj kuj poob ntau kawg nkaus li 71% ntawd. Ces nws lub company ces yog tias lwm leej lwm tus own no ces lub company Tesla no yeej out of business lawm thiab yom. Tiam sis mas kuj yog nim no Elon Musk ces nws kuj yog ib tug neeg nplua nuj ces tam sim no nws kuj tseem yuav tawm tswv yim tias yuav ua li cas thiaj li rov qab lub lag luam thiaj rov qab nce no na. Ces kuj yog ib qho kev phom sij hnyav kawg nkaus rau Elon Musk thiab. Ces nyob rau lub 5 hlis no tas ces nws kuj los announce hais tias nws yuav tawm hauj lwm pem Donald Trump qhov lub department DOGE ntawd no yom. Ces nws kuj tias nws tawm ces nws yuav rov qab mus khiav nws lub lag luam xws li yog lub Tesla lub SpaceX lub los mus rau Starlink los mus rau nws cov lag luam no ces nws kuj yuav rov qab mus tuav nws lub laj kam ua ces nws kuj tawm nws qhov hauj lwm tom tsev dawb. Ces nws yuav tsis nrog lawv ua hauj lwm tod lawm, tiam sis nws kuj tseem yuav muaj tswv yim tawm tswv yim nrog rau Donald Trump xwb no na. Dhau qhov no lawm ces Elon Musk kuj yog yug rau lub 6 hli ntuj 28 1971, ces nws kuj yug nyob rau lub teb chaws xws li yog Pretoria na, ces nyob rau South Africa. Lub caij no ces Elon Musk kuj yog muaj hnub nyoog 53 xyoos, ces txog li ntawm lub 6 hli 28 ces muaj 54 xyoos. Es no yog ib qho ntawm Elon Musk txoj kev nim no yuav los pab Donald Trump no ces ua rau nws tej lag luam no kuj tsis muaj tshaj thawj zoo ces kuj raug kev phom sij ces pej xeem kuj tsis txaus siab rau nws vim lawv raug nws muab ncaws tawm hauj lwm lab lab tus neeg xwb no ces lawv kuj los mus pab thab nws cov company ntau tsav ntau yam thiab no na. Es yog tias tom ntej kuv ho nrhiav pom muaj dab tsi tej txog ntawm Elon Musk no los kuv mam qhia ntxiv rau nej paub thiab no na. Ok, ces dhau no lawm no no ces lawv nyob rau tom nim no NBC News thiab nim no AP News no lawv kuj tshaj tawm tias nyob rau ntawm tus tswv owner xws li yog Walgreens thiab CVS no ces nyob rau lub xyoo 2025 no kuj yuav muaj li ntawm 500 tawm lub location yuav kaw thiab no na thoob plaws Amelikas teb. Yog vim hais tias nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thij 2 2025 no Donald Trump kuj muab cov tariff no los mus nce se rau ntiaj teb 180 lub teb chaws ces qhov no ib qho teeb meem ces cov CVS thiab lub Walgreens no nws tsis muaj tshaj thawj ntau, nws poob peev no na. Qhov no yog ib qho teeb meem rau peb txhua tus thiab. Tsis tas li ntawd los nej paub tias nyob rau tom cov tab laj tam sim no ces lawv kuj tshaj tawm tias nyob rau li no Walmart lub, Target lub, tej yam li ntawd los lawv yuav muab lawv cov khoom nce nqi no na. Es nej mus ces yeej muaj cov khoom nce nqi lawm, kuj tsis pheej yig lawm thiab no na. Ces dhau ntawd lawm tej qe tej zaub tej ntawd lawv nce tag nrho li thiab. Es qhia no rau peb cov niam cov txiv nej paub thiab. Ok, dhau no lawm ces kuv coj peb mus koom saib txog tsheb recall hnub no na. Ok, tsheb hnub no no ces kuv yuav muab lub Mazda tsheb tshiab na, lub tsheb tshiab no yog lub Mazda. Lawv kuj tshaj tawm hais tias lub Mazda no ces muaj li ob hom tsheb no nyob rau li ntawm 150 txhiab lub tsheb nyob rau North America, ces yog nyob hauv Amelikas teb. Ces lub xyoo 2024 25 Mazda CX-90 S model no na, yog lub no yog ib lub SUV rau xuj na. Rau qhov ntawd lawm ces yog lub 2025 Mazda lub CX-70 model thiab no na. Ces qhov teeb meem mas hais tias thaum koj tiv cav tsheb koj mus no ces neb lub nim no dash light na, lub inside hauv ntawm cov speed los cov information nyob rau sab hauv lub teeb dash light hauv no ces nws tsis cig no na. Tsis tas li ntawd los thaum nws cig lawm los lub engine light ntawd, lub engine tus idle ntawd nws dhia siab siab heev li ces thaum nws dhia siab siab lawm ces nws cia li dub li lawm xwb thiab no na yom, ces cov power ntawd cia li nkaus off lawm tiam sis lub cav kuj tsis tuag thiab no na yom. Ces qhov no ib qho teeb meem rau ob lub model Mazda tsheb no na. Ces yog nej cov niam cov txiv nej leej twg ho muaj ob hom model tsheb no no ces hu rau dealer Mazda na, hu li sai li sai tau, es nej txhob tsav nej lub tsheb lawm. Yog nej hnov kuv tham li no lawm no ces hu rau dealer na, lawv yuav kuaj thiab kho koj lub dash light no rau no na, lawv yuav hloov ntawm whole unit ntawd no na. Es thaij no rau peb cov niam cov txiv es kom nej paub na. Tshaj ntawd ntxiv lawm no ces yog kev tshaj tawm xwb, yog kev tshaj tawm cov lag luam nyob rau hauv Minnesota, xws li yog Tuam Yaj muaj tsheb rau tim Toyota, Brookdale Toyota na nyob Broken Point thiab. Nws muaj cov tsheb Toyota tshiab thiab qub na. Es nej leej twg cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej ho xav yuav tsheb los nej mus ntsib Tuam Yaj muaj tsheb Toyota na, tsheb tshiab tsheb qub los nws muaj tau tib si thiab. Nws kuj muaj tsheb los ntev ntev lawm ces yog tias koj ho xav yuav tsheb los mus ntsib nws thiab. Nws yog ib tug neeg yooj yim hais lus thiab paub txog tsheb, muaj tsheb yooj yim rau koj thiab no na. Es nws kuj yog ib tug neeg siab zoo tham txhua yam rau koj kom koj paub txog tsheb koj mam li yuav tsheb no na. Nej hu tau rau Tuam Yaj, xov tooj yog 612-710-8747 na, 612-710-8747. Nej qhia tias nej hnov los ntawm Thaj Mis Xyooj Show channel nyob rau ntawm YouTube channel no ces nws yuav muaj toom qis discount rau koj no na. Dhau ntawd lawm no no ces kuj muaj ib tug Meej Xyooj na ua ib lub print shop nyob rau hauv nroog Ntxaib no thiab. Nws kuj ua los ntev lawm, ces nws kuj xav tias nej mus luam business card lauj, nej mus ua sign muag tsev lauj, ua tau paib muag tsev lauj, tso ntawm kev los yog tias nej ua real estate xws li yog tej paib muag tsev, mus rau li tej ntaub nplaum advertising rau ntawm nej lub tsheb qhov rooj lauj, nram tshooj lauj tej ntawd los nws kuj ua tau cov no tib si rau nej thiab no na. Ces nej xav yuav tej business card lauj, postcard lauj, flyer lauj, luam tej DVD lauj, CD lauj tej ntawd los nws ua tau tib yam nkaus thiab. Ces nej hu xov tooj nrog Meej tham tau na, tus xov tooj 651-488-0500 na, 651-488-0500. Tsis tas li ntawd los kuj muaj ib tug me ntxhais Hmoob kho khaub ncaws nyob rau tim Hmoob Village, nyob rau lub npuj 24 na, nyob rau chav sab nram chaw noj mov. Es yog tias koj muaj khaub ncaws tsho ntev lawm, ris ntev lawm uas los yog tias tsho loj lawm tej, xav muab nws kho kom haum koj thiab kho kom zoo, txhob ua siab deb, hu xov tooj nrog tus ntxhais Hmoob nyob tim Hmoob Village tham tau thiab. Es qhia rau nws hais tias nej hnov los ntawm Thaj Mis Xyooj Show YouTube channel ces nws yuav muaj toom nqi pheej yig thiab nws kho rau koj yooj yim no na. Es tus xov tooj yog 651-808-3885 no na, 651-808-3885 na. Es qhia ntawd rau nws paub thiab. Es zoo siab hnub no kuv kuj tuaj ntsib peb cov niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua tus li no. Es yog koj tuaj tshiab lawm los nco ntsoov nias subscribe rau kuv thiab nias taub teg thiab share kuv qhov channel no rau koj cov phooj cov ywg cov niam cov txiv thiab. Thaum kuv tham txog tsheb tej ntawd los nej ho los nrog kuv koom nej thiaj los paub los pom thiab no na. Es kuv zoo siab tuaj ntsib nej txhua tus rau hmo no thiab, mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab no yom. Thaij no rau peb cov niam cov txiv sib ntsib dua na.